Taibang pal haina khangnaba mioiba aikoina khundariba mafam asida achum aran akanba asonba amamba anganba haiduna hiram khudingmaki tongan ba mamai longi porchak natraga thaudok adubu mioiba aikoina yengliba mityeng amasung matamgi khongleina purakpa ahongba duna tongan ba wahanthok piba yai anganba matamda chanaramba chana kanglon sing ngasi nahongna na samdok sadok tuna anuba saktam ama piba aikoina khudam oina kaya ma uba phangli Taibang palda mioiba aikoina ihan hana urak warak nungai mathak akutpa kom singda khundarakpa matamdagi ngasigi malayamgi leibak singna apak nga natraga leikoi pung natraga graha haina su khangnariba sing asida hana yoba tanabagi lamjan yauna ahongba kaya ma uba phangli maram asina hongma naiba taibang pal asida hongdaba amakhak hayu hairabadi hongma naiba haiba porchak asimakni hainaribani Asumna mioina poklabada mioi aduna hinglingai matamda mahakna pangthoklamba singthaningai oiba thabak kaya aduna mahakna laikhidraba matungda laiphokum sakna sonabasu adumak yauri adubu mioi baikhoina pak chawkhraba mapal naidra tayung palasida punsigi sintha thogai kaya pangthoklamlaga punsi sengjel loiraba matung thawaiga hakchanga sena khainabagi taibangi oibilichat asibudi kankhiba mioi amata laikhidri Taibang kumai yauramba thawai mirel aduna haksangdagi thadokhiba matamda mioi adu sire haibadi mahakki haksang polang adu sidaba haure takpani haibagi wakhallonchu adumak lei asiguma pungpham asi yorokpada taibang chana lonchatki tawpham thokpa thauda ama oina thawai mirel yaudrba haksang adubu taibang chinjak chahuriba imung manungna milu pirang sinthaduna param liklam naina thouram kayagi oiba aroiba mathau mangam pangthoi Laikhidraba mioi adugi imung manung nungsi sanana tinarama marup mapang amasung sagai natai oina taibang kumai yauna awa nungai da saruk yaminaramba mioi adu laikhidabada awa nungai tabana thumhatpana siba haiba chenba yararoi sibu kina hangoina yengdaba sunatte Akaswani Imphal-gi pau kangbuna akhanna puthok chaba thouram Meetei furupki Shibagi thouram amasung masigi nunggi wahanthok pungpham masida puduna lakchari Mioi baikhoina khundariba malemasida punna leiminariba lengli paliba sau sek amadi pambi singna makhoina khwaidagi pamjaba kalakchaba posak ama hairagadi mamal naidraba taibung mapok asini hainaribani sau sek kaya amasung masing thingamdraba pambi makhal singasina makhoigi top magun kaya leirabasu taibung mi amagum nungsi chanaba amaga pukmen paumen naduna hiram khudingi mahaki masagi oina nunggi wahanthok phongdokchaba ngamdaba asini Jiba singasina mioi baikhoida khwaidagi kalakliba hairagadi mi amagi thamoida phawriba ihul sing nungaiba awaba asauba akiba angakpa waroba asina singba phongdokpa ngamba asini makhoi singdi mi amagum ihul singasi phawba ngamdaba phawragasu phongdokpa ngamdabagi awaba amadi awatpa dumak leiribani makhoigi marakta khara amana chatningba mafamda satpa ngamlabasu khara amadi ngamde khara amana kappa ngamlabasu khara amana ngamde Asumna taibang migum tauningba taubagi ningtamba adudi makhoida leite maramasina taibang mioi pok asidi athoi belanni haina lai oikhrabai paipu singna singthanarami taibang mapokta amukta orabasu pokchage haiduna thawai kayana hotnai adubu phangmangamba leite hairiba thawai sing aduna mioi pokta pokchage haiduna lami haibagidamak milam lamba khonthai oina mira lamba haina khangnai haibagi wafam akhang ahi singna phongdoknari Yaibi thawai asina khwaidagi nungsiba khoida jabalandi haksang mahaktabuni
Asigumba haksang asi saruna polang saduna haksang amagi masak sing amadi thawai asi punsinduna yaibi thawai mabu mathau yangduna si launa tanduna khoyum thogai pangna bo honai haibagidamak punsi kauribani haina akhang ahi singna punsi gi wangulon piri malem gi tongan ba mafam singda khunda laita dun lairiba furup singi oina angan matamdagi furup adugi mioi ama siba matamda mathau mangam pangthokpagi chanabi kaya ama lainarakhi khudam oina Egypt ki angan matamda siraba mioi adubu thau thum amadi mekruk taishinduna phi yachinduna mami shambagi chanabi asilai maya sabetyada siraba mioi adubu phumba matamda mayada sujak chihanbagi chanabi asilai amasung Tibet Jatori haibadi siraba haksang adu mafam adugi awangba singdolda nongju nungsa marakta malemgi sapu singna pata pumthanba khak natana sa usekna chaduna malemna semlakpa miyoibagi haksang asi amuk hanna malemda tinki haibagi chanabi lei chahi kayagi aiba puwari leijaba Meetei furupki oinasu asigumlaba chana paring sing leijarakhi adubu matamgi khongleina ahongba kaya laktuna chana paring sing asida ahongba kaya su laktaba natte Meetei furupki oina punsi sengjal loiraduna thawai gi haksanga khainaraba matung thawaina mapu magi mafamda tinkiba lonchat wakhal lichat adubu nongak lon haina khangnari nongak lon asi nongka lon natraga nongaron hairaga su khangnari masida Meetei furupki oina mi amana kanna naduna sigani changani khangdringaidagi hauduna mioi amana siraba matung tangai phadana pangthokadaba ingada blonchat thorum parengna singbu yaugani kham oi yang oi sekning puyagi matung inna kan naduna yata aduna leiraba mi adugi hauriba kokki lawai lemphugi sam ama khujinna siktuna yengbada sammadu konkhalak patarabadi mi adu sikhiroi karigomba sammaduna tingduna leirabadi mi adu sirgani haina thajanai asumna thajanaba amagi matung inna nariba mi adu sirgani haina maibana khanglabadi khangen pham natraga khanglen phamda khangpoksing ama sagani yaibi thawai aduna haksang aduga sena khainaraba matamda haksang adugi akoibada paiduna lei haina thajanai yaibi thawai asibu mapu magi manakta punaba lairembi khamnungki koilangon bi asina lakpa matamda taibangi mayaina kanman khibana haksang adu thadu u yadrabadi mioi adugi apokpi mamagi saklon lauduna thawai asibu summi haina thajanai ima haiba mari asidagi karibu ahenba leramgani apokpi mamagi saklon lori bilairembina sumbada tumthaduna thawai adu haksangdagi nanthok chabangam halli Meetei furupki oina imungda sibasi chanade maramaduna khangna lenpham haibadi khanglenpham thaitharak lon oina khangenpham mafam asida khangpoksang sabani Meetei lining chachariba mioi amana mapugi chaising loreduna leikhidabada mapu mangonda amuk tilugani aduga amuk polakani haibagi thajanabida khangpoksang asi sabani khangpoksang adu sabada maikei marida leifam thokpa tawpham thokpa kaya amasu ngakna inba chatnai Shibagi lana thoram pangthokpa matamda khamnung maibana imungdagi sigadoraba natraga siraba haksang adu kokna mang thana mangolda puthokani nupa oiragana phamelda hibhangani nupi oiragana mangsok awangnomda hibhangani loinana mingkhai korong nongarol tabana singba thoram mangolda pangthokani amaromda lamda siba oiragasu mahak masana hinglingaida lejaramba yumda pusinbiduna tawpham thokpa thoram sing kaidana pangthokpigani mangolgi thoram loiraga khanglen phomgi khangpoksangda pusinnaba puthokpada nupa oirabasu nupi oirabasu awang thangba nakta thangba ukhong anigi karakta khongna mang tharaga puthokani saduna thamlaba khangpoksang aduda mioi adu ahumlak koigani punsi sengjel loiraba thawai aduna mapu mangonda amuk tiluragani haina thajaraba mioi adugi haksang adu iru iseng biduna asengba phi thongbigani malem leisha namgani oiromda phi setuna khangpoksang manungda changbila thaduna changbila phuda monkhangna duna makok aduna kaubruda olaga longna hiplaga thamgani matam aduda tilliba miyamna hungning haina songani thawai yaudrba haksang adu ku kaida thangatkani madugi manungda taibang ama oirakpada changba hi yai anu apen khara hapkani ku kai manungda leiriba haksang adu numit amadi thagi mangal yaidanaba phi angobuna kupkani mai ising amadi nungsit ahumgi mahut chinduna payana natraga thaurina ahum thokna pungani punma matamda haksang adugi pisum anigi karakta thamoi layum mapada ama khoidou thambalda ama punsingani yek taret ki masu taret ki phina koklomda kupkani loinana phijuk maitha marol ahum amasung sengjel hapkani
Hakchang yauraba ku kai aduna khangenpham khangpoksangdagi poloifam haibadi leiron chanpham phawba imungi mioi amana lang ahingba natraga lasing mapol thadaduna chatkani. Masigi nungi oibo wahanthokti amakpa leitraba langlaba thawai asidi siba leite hingduna talai haibani. Amanba hakchang mangkhraga anauba hakchang sinduna leiribani haiba thajanabi asini. Amaromda thawai ga hakchang ga khainarba matung hakchang adubu aroibu mathong mangam pangthoknaba leiron chankhraba matungda thawai aduna changjapham leitraba matungda lang ahingba natraga lasing mapolgi khudung induna punsi sengjel leiringaida kaidongpham oiramba pumnamakka nungsi chanana leminaramba yum adubu thiba phangnaba lambi sembani hainasu akhang ahisingna phongdoknari. Asibagi hakchang adu sambalei natraga sambrai pampina saba mon amada khanghalli. Masigi wahanthokti waksingi ulena kemlaba una singnang singna pameldagi ken khraba matung amuk nongna yena singna chamna yening chongbogum matamna kemlaba hakchang polanga sina mongpham thakta yata khraga anau hakchang ama olaktuna anabu taibung mapok amada pokla e haibadi taibung mapok asik khamba leite hanna hanna pokadaba mapokni haibani. Maram asina sambalaigum kangba naide sangduna talai haiduna mon asi khanghalibani. Matungda kom tokthoklaga sana lupana konyai changani ising chapu lei tairel na chingbadu kom ge awang thangba mapada thamlaga asiba hakchang adu leiron changani. Manipurda ningthau palingi matamda asiba hakchang bu leiron chanduna aroibu mathau mangam pangthokpagi chatnapi leirambagi matangda saitharol kumbabada asumna thengnari. Moirang khoidonggi kumchok lising ma chatruk nifutaruk sajibu thagi thangja taranida langmai chingda ningthemna mabudau khaibikpu maide iktuna tungi chatye leipak pumnamak maide ikpasu adungai hawe. Amaromda English ngini kungi November 18 da phongba Sangai Express pauche gi report ki matung inna malum tuliyai meda leibak tokthokpada ku ama phangki. Hairiba ku aduda miyebagi saru polangi saruk khara thengnabaga loinana kwarubak oiramgani haina chingnaba pot yauna tongan pot khara yaurongki. Madu lamdam sida Hindu dharma laktringaida Meetei phurupna leiron chanbagi chanabi leiringaigi ku oiramgani haina thajabalai haina pauchi asida yauki. Asumna Meetei phurupki oina angenba matamda leirol chalambagi chanabigi matangda kaishampat kaisham laikaidagi puya nainaba mangangcha kaisham ibomchana Akashbani Imphal gi pau kangbuda asumna phongdokli. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯪ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯀꯥꯟꯕꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯨꯝꯕꯅꯤ ꯐꯨꯝꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯪꯂꯩꯔꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯨ ꯅꯥꯍꯜ ꯂꯥꯏꯔꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯀꯨ ꯐꯨꯠ 7-9 ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯐꯝꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯝꯃꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯨꯝꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯝꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯛꯑꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯍꯤ 8 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ leiron chanba loiraba matung mang karaklaga siriba mi adugi akupa marol isingani siba haibasi mapu mangonda hanjinbani yasangmani amadi amuk tinkhibani maramasina Meetei siba matamda mapu mahaki samu hakchang makni haina lauriba iraibak kanglaipak asida leiron chanduna tillibani aduna asibabu khamnung sawa tan amam yaithong kum hairaga su khangnei khamnung haibu Meetei wahi asigi wahanthokti kham haibadi khamba loiba haibani nung haibadi pungning wakhal loksing haibadi mioiba amagi nunggi oiba pumnamak haibani sawa sa wa sa haibadi hakchang haibani wa haibana wa ba haibani tan haibana tanba lamchen tanaba chap manana satkhalakpa haibani maram asina khamnung sawa tan haibadi mioibana siramdaida wakhal pungning khamlamdai asida mioibagi thawai hakchang asuki matik wasilai siramdai pungning wakhal khamlamdai gi changsilakpaga thawai hakchang wasilakpaga ani asi tuna tanaduna changsilai haibani
Amam hairibaduna khangdaba amamba haibani. Yathong kum, yathong ya, yana, thong, lambi, kum hairibana kumlai. Masana yana lambi aduda kumlai haibani. Maramaduna khamnung sawatan amam yaithong kum haibadi miyoibana siramdai asuki matik wai waba adu sidri phawba asum henjilai akonbada awaba adu khangmangam naktabadagi masana yana sukhang khangdana sibagi lambira satki kumki haibani. Khamnung sawa asibagi matam kharagi laifam oina su thajanabi lai masigi changphamda ngakliba thongak lairembi asina kakngau naraga pairiba yaibi thawai adubu loksinba natraga amuk taibung palda hallukho haina yathang piraklabadi mioi adugi punsi changjal kharga amuk sangthai maramasina siramdai yahip talaba mioi adubu matam kharga hingnanaba lairembi asida thongni jai tungda asi leibaki lai ningthau thonga lena yaibi thawai adubu khamnung sawa asida cheliba asi turel asida tingliba langla amada turel asibu lanthoknaba yathang pi haibagi thajanabisu adumak leiri. Amaromda mamagi pibuk nungda sina polakpa natragana ipan yaudringaida siraba soren ni haina laugani. Masi pokadaba angang adu soire haiduna soren haina kaubani haibagi wafam akhang ahisingna pongdoknari. Amaromda ipangi matung sirabadi mathong mangam ningthina pangthokani. Ipangi mamangda sikiba singdi pokpagi yumkai hek sengbaga thindana teksin hanjindanaba yaipa korung numit amada salairelgi makai famda chupsa moithemgi thorum pangthoktuna thawni jagani. Meetei furupki oina siragani haina thajaba mioi ama mahakna sidringaida lana isai shaktuna siba ngaiba asisu chatnarami masibu aikoina lana thauram haina su khangnai. Hairibi isai adu hairang khoinida chanaba hainida sibu thoina hauba haidi chintam bahainida mamang lekai thambal satle khoimu ille khoiraba sabi lau lau satchi lau kalak buyami kanjau buyami mangda tharo lau chekla paikraba pombi hanjilakpada chekla ge kaidung phom khangdabana pombi kakngawna khare sabi ine macha pamubi chingnunggi sana loktagi paibirakklone. Mathakta palleba isaising asigi chaurakpa nunggi oibu wahanthokti hairang khoinida haibasi uhai ama oina inkhalakliba nujasingna langba ithak irangda leiba haibani. Aduga khoi haibasina pungning wakal haibani amasung hai asina nupabu khangnari. Chindamnaba hainida haibasina nangna ninglibadu pangthoknaba natte. Taibangpal mapuna taibang chada naudanaba haibagi ahanbu oina chintamnaba chana thaknaba semlakpa potni haina takli. Atopa isai amada sabi haina pallibu wahai asina thawai haibasi mapu magi masek mangana oijaba mahaktana wangjaba aduga aikoina anembada leijabani haibadu takli. Atopa chekla paikraba pombi hanjilakpada cheklagi kaidung phom khangdabana pombi kakngawna khre hairiba sina piriba nunggi oibu wahanthokna thawai oiba cheklana ningamda paiduna taibang punsida changlaga nungsirabi kayaga tona tinaningba pamlabasu kaidong phom phangdana asibana puduna satkhre haina takpani. Masigi mathakta thawai ga hakchanga khaina khaba mioi aduga loinaramba taibang panda laihoribasing mittagi pirang sinthare satkhiba thawai bu nungsimanduna khangba ngamdabadagi mahaki macha masu singna thamoida sakpabu sabi ine macha haina saithabani. Matau asumna lana thoromda sakliba isai sing asigi nunggi oibu wahanthok pumnamak leiri. Mathakta panjakhriba thorom sing asi mi ama siba ngaina khangenpham ngaiba amadi sibagi numita pangthokpa lana isai amadi lana thoromgi saruk amani. Siraba matung mangani lehun amadi chupsa moithem yauna philoi khonthai oina phiroi haiduna pangthoknari. Chupsa moithem haibasi lisatki oiba thoramni. Tawpham khangdana koipai paiduna leiriba sikraba thawai chekla adubu tang taba kaidongpham samu haksang ama pibinaba tawba pangthokpa thauram adubu chupsa moithem kaui. Bhagachandra larei lathupta yumseng kaisheng baloiraga tarit ni suba numitta pibana chupsa moithem pangthoi haina iri. Chupsa moithem numit ki thauramni amadi thagi mathaubuna philoi haibadi phiroi kaui. Meetei furupki mioi ama siraba matungda pangthokpa phiroi asigi nunggi oibu wahanthok aikoina amuk hanna yengba yai. Mioi bamagi punsibu palem naubi konda maru hunkibabu miteina khoji khada mihun hunba lakien fianba asumna haibu wahi kayana pauthanai. Meetei khoigi tha tarani thoi leiraga pangthokpa lisat thoram philoi haibasi lakien fialpa haibu wahi asidagi lakpani. Lakien fialpa haibadi phi hauba haibani. Meetei singna nauyombu phi hairaga su khangnai.
Panthau ipagi mafamda thawai mirelna panduna tha ani lei panduna leiriba thawai mirelbo palem imada thauthara I haibagi panthau ipa kaubani punsi sengjel loiduna thawai ga hakchanga senakraba matung thawai aduna taibung palmapu salairel da changlaba matung panthau ipada muk changki haina Meetei phurupna thajana bilei thawai mirel aduna mapok ama poknanaba ima oibigi pibuk nungda kumtharaba tung taibung mioiba ama oina poktuna taibung panda amuk tilli asumna mapu mangondagi tholakpa mirel aduna lepanaidana mapok langon aduna mapu magi taibang kumhai yaui asumna taibang palem panthaugi samu hakchangda sangkre haina thajaraba thawai mirel adu tha tara nithoi surabadi mapung phare taibang oina pokle phi loire haibagi tha tara nithoi gi thorambu phiroi kaui nauna taibang khongdarakliba taibang chadu nungai yaifaba yabi marang kaina punsi nungsangna taibangda lenanaba phiroi numitta asa athak tara lukoi thenduna taibang mapu mangonda khurumjai thaunijai amasung kairol laikai punna tara luklen khunminai anganma matamdagi Meetei phurupki oina mioi amana thawai ga hakchanga senaramdai matamdagi hauraga leirol chankraba matung phawbuda pangthoknaramba thauram pareng amadi induna satnaramba lonchat singgi hongliba mong matawgi matangda masagi oiba mot piraduna kaishampat kaisham laikai puya nainaba mangangcha kaisham ibom chana asumna phongdokli asumna kangleipak manipurda pamhaibana ningthau oidana palakpa matamdara puya mai thagi haibasi mayamna khangnaraba wafamni puya mai thabada tawkiba mawongum ngasi kawbu numittagidi nakoigi Meetei gi potloiba misi mina leiraga potloiba ase puya mai thagiba asigi mawongdana lautharagadabani haila ningthem parmaibana lauthagibadagi ngasi phawda Meetei hinduna mai thaduna potloiba matamda maikai marida chandawa wa mari yungba thakan khanba adagi chingkhan tariet sina yek salai tariet pu mai tharabani haibagi mawongda akoigi chingkhan tariet tawraga ngasi mai thariba asini amana aikoisi Meetei da amuk hanjanba yadanaba haiduna poloiba loiraba matungda lei tariet chingduna palamda biama chingiba se aikoi Meetei gi ida amuk hanjandana poktanaba haiduna haibadi atopa phurupta chakhilaba haiduna palandabi haiba ama lei taret chingaga thabiba se aikhoisi Meetei oina poktanaba gidamakta aikhoida thaamba langni haina lawji matawasumna Meetei phurupki oina chahi lising kayadagi mioi amana punsi sengjel loiramdaidagi hauraga aroiba mathong mangam phawbada tangai fadana induna satkadaba lonchat amadi thauram kaya kaidana induna lakli adubu ahong manaiba khunai asida phurup asigi oina lam asida ahongba kaya lakpa thengnari adumakpu ngasigi horkliba mirol singna isagi phurupna chetna thagona duna nunggi wahanthok kaya yauraba lonchat amadi thorom singasi khangjinbagi tangai fadabadi adumak leiri masiga loinana mioiba khunaina magi phurupki matung inna chana lonchat amadi thorom pareng kaya tunginna duna aroiba mathong mangam pangthokpa thawai yaudra bhakchangbu ikai khumnana loinabibagi chanabi asi kariguma matamda taiwonaba mawongda thokta banatte laibak anigi marakta soknaba lan kangluk maselgi lan amadi laibak amagi manungda laingak amadi miyamgi marakta thokpa landa asiana yaurukpa matamda thawai yaudra bhakchangbu thawai wawi bidaba amadi ikai khumnadabagi thawongna singba kaya ngasigi malayamda thokpa udaba natte asiguma thawong asina thawai panba jiba khudingmaktagi khwaidagi mithoi mihelle hariba mioiba aikhoibu hanthana uhannabagi mami chauna tari masimakti mioibu khunaina tawpham thoktaba thawongni haibada haimanba thokloi matang asida Akashvani Imphal gi pau kangbuna akhanana puthokchaba thauram Meetei phurupki shibagi thauram amasung nunggi wahanthok loijare thauram asigi aiba khetrimayum biros thauram puthokpa thokchom jogendrajit lanthok chakhiba ngangom kiran
So